I m'à dicc i mé coleghi che l'è gnit fò ol telefono nöf, té, ol 5S. S, segónd mé, al völ dì stronsada. Ada, té, a l'è stèt precìs, ol parletì l'è chèl, ol piö e ol meno i è amò chèi. Pòta, ma 'l só mia mé, scüsa, àrdega. Ma vada via al cül, rembambìcc, a vör mia de compràl, a sét cosa costa? A i tapéla via anche i péi del cül chèsce ché, ne, giuro, che i sa ciàe, òsti. A mé ghe l'ó dicc, a stó a cà de laorà, cos'è? Ah, ghe l'ó dicc che ma la licènsie, e se desmèt mia de tö per ol cül la zét, perché scüsem ü nüt, la zét a l'è stöfa de töl da per ol cül, èco. Té, l'ótra sira sére lé söl divano, praticamente a sére dré a tirà zó öna crösta del nas coma fó de sòlet. Per mia parlà de la man de l'osèl coma 'n fa nóter òmei, a ciape in di mà ol telefono per vardàga ol Facebook e ol Siri 'l cumincia a dàmela adré. Alà, cretino, èdet mia che napola che ta gh'ét lé, a forsa de casà sö i dicc in del nas? Pòta, insoma, mé ölia dóma comprà i mé aplicasiù, i mé sbambosade, e lü al seghetàa a ofèndem, insoma, e a töm per ol cül. Ta sömèa lògico? Però ma sa che a la fì 'l gh'éra resù lü, nè? Perché a forsa de tirà zó cröste del nas, i me s'è incastrade töte in del butù perché seghete töt ol dé, e i à düsìt smontà zó töte e netàmel zó, l'éra pié de rüte, a gh'ére infina ergogna in del negòse, giuro, ada. Invece de fà sö töcc chi telefoni, a i gh'avrèss de concentràs sö la müsica, chèla roba de l'iTunes, a ghe rìe mai a copià sö öna cansù che l'è öna. Vada via i ciap, an va èd cosa m'à tirat insèma co l'AirDrop, perché i dis che ta pödet pasà sö anche i cansù, i m'à dicc i mé coleghi, ma finché ède mia, a ga crède mia. Va bé, dai, me 'ndó a compràla l'istèss, dai, ga burle dét, al só zamò, ga burle dét. A che ura dèrvei fò l'Oriocenter?